Lusa. Busa, Mak. Busa, Mak, tu. Nah, kalau iko tu darah tu dan nanah tu, Mak, tu. Nah, tu kan ado bapisah warna darah tu, Mak, kan? Caliak, Mak, tu. Nah, kan? Abah nak ka manyakian lo. Kalau sabalah kanan nan parah etek, maknyo nampak dari siko kan tu. Tu, aku busa aja cari, Mak. Tadi di siko ko nampak bana kalua bajalan. Kan busa ko, Mak? Manjalang banyak bakumpua model tu, busa bajalan tu ruok tadi tu kan. Ah, tu maka dua tu angin nan jaleh tu kan. Angin nan jaleh. Ah, tu beko, yo cuman dek sedang bakiriman baru tu, eh. Sasudah bekam ko, awak pembersihan dari dalam, ado yang diminum untuk menjadi minuman sehari-hari, Mak. Ah, gitu loh. Iyo. Ah, tu yang diminum. Ah, tu kalau indak apo, kalau cuman untuk pembersihan rancaknyo tu sudah jadi dikolaborasikan, dibekam, makan ramuan minum sehari-hari, iyo kan, malakik badan lah, lamak raso badan gitu kan, paling-paling agak abih sakali bali tu lamak badan tu. Abih sakali ramuan tu, eh, partamo tu, eh. Ah, tu beko ditangeh lai, baru pembersihan total kan. Baru pembersihan total. Ah, kalau ado kader modeko di siko kan rancak dah mah tu. Kader diciptakan, nah, bisa jadi penghasilan kok, penghasilan kan. Iyo, babuih tu, Mak, tu ko macam tu ko, Mak, tu, ah. Nyo kadang aku aia ko lah bacampua jo aia, jadi nyo mode unsur tanah ko, ah. Darah ko istilah tanah kalua dulu kan. Sudah tu, tu beko angin. Sudah tu beko raga-raga. Sudah raga-raga, aia kalua lai, Mak. Aia kalua tu. Iyo, mode unsur tubuh awak tu, eh. Oh, aia apo tibo tu? Aia. Nanah yang manjadi aia, yang ka manjadi nanah. Aia timbun tu. Tu ado model luko-luko. Iyo, iyo. Ah, tu, itu tu kalua lai beko. Kalua darah tu. Iyo.